Аппаратон ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы фарстатӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бабар кодта рынчындӕттӕ туаггуыры станцӕтӕй сифтонг кӕнынмӕ. Проблемы, которые существуют, с кислородными станциями, которых нет, с емкостями, которые чужие и все остальное на территории больниц. Я побываю в каждой больнице, в каждом ФАПе, в каждом медучреждении и переговорю с медицинским персоналом. И еще один момент. Ташки по образованию. Система оплаты труда врачей. Она сегодня у нас не соответствует тому, что должно быть. Дзуапдӕттӕг Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта ацы фарстайыл ӕндӕр регионты фӕлтӕрдзинадмӕ гӕсгӕ бакусын. Уыимӕ ма цӕмӕй цӕрджыты курдиӕттӕм дӕр ӕргом здӕхт цӕуа. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй иу курдиат дӕр нӕ дзуаппӕй ма баззайа. Хъуамӕ хицауады уӕнгтӕ курдиӕттӕ исыны фӕтк снывыл кӕной. Муниципалон уагдӕтты разамонджытӕ та бахӕс кодта боныхъӕды уавӕрмӕ цӕст дарын ӕмӕ бахъуаджы рӕстӕг адӕмӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнын.